Tin na palabas, may sa alakay tinakita ni Gwendolyn nga impagarup na nga agpalpalama, kabayatan ti panaguray da ken Kathleen iti taksi, idi imawag ni Molina ken kuana. Nabarte ken ni Bart idi napanunot na ti simrek iti kwarto ni Gwendolyn, banag ang nakakigtutan ti balasang. Naistorya na dayta iti inana. Kabayatan na, nariingan ni ama sa tur nga agas-asog ni Emong, iti panagtagtagainat na. Ngem saan na napagsusurot ni Emong, tinaitagtagainat na. Nakaguran ni Bart iti kasarita ni Molina, maipapan iti isiserrak na iti kwarto ni Gwendolyn. Ad-addaman ti pungtot na, iti impadamag ti imawag ken kuana. Inkadang ni Gwendolyn asumurot da ken ni Kathleen amang kita iti naiwalang abangkay. Ket ita papagayam, adtoyen ti tuloy ti makalawas a pakasaritaan a napaulwan. Ayat anamuli iti saem. Dito'y drama tayo, Sonata ni Ayat. I can't forget you and it won't be easy. Apaya ko maribuso dagiti tao, tata. Kaslad na kabuting daunay. Ay, imaw. Ada ka no nakita da abang kay iti dayjay apasat ti pagbasuraan. Anya? Nagibiling da iti bangkay iti pagbasuraan? Wenno dito'y apinatay da? No, awad matinanggag tayo akan albuaw. Ay, nanayunan pa iti pulays ng agimbestigar iti napasamak. Ay, talaw ti agtorong nga umasidagdit. Ay, may sa alalaki kan babae. Ay, reporter sa dagijay. Ay, agsubli tayo niti kalapaw tayo, tata. Makamundag iti pan nakabagiti lindag. Ay, mabit laang. Ang mga no, kaya't data pagdamagan ti reporter. Reporter matlang ata dagiti kadwana ababalas. Anyang arti baga tayo. Sige ta kailatan ti makisarita kadakwana. Mabay na ka makita na kiti kasi alang panawang kayo pa. Yak kahit na makita na kiti kasi alang. Ganda niya kumati may sungbat ko iti damaganda. May panggap iti bangkay dito'y. Uray, tadamot ni tata sa tur ang makisango kadakwada. Uray, ado a pulis ti agimbestiga. Awan to ti maamanda. Wenno, adamat nakakita iti inaramid yo. Awan nga rin problema no kasta. Uray pa'y adda reporter iti radyo nga ag-interview. Anya nga rin ti ammo dagiti agbasbasura alaman. Ano anya nga minti ka adda ijay. Iso da pa'y lati mabunungan iti ayuda no adda kalamidad. Anya ti kunam? Nakitam ni Gwendolyn? Anya kumati kaadda na ijay. Uray gayam saan taan nakaturpos. Kabaalaman ti ag-interview. Ni Manong Jo marmat ngamin. Pinabusuyan nakit din na nagsaludsod iti dayja alakay. Ako ray ka, anyat nagan na itayan. Sa tur sa itay, Mun gayam. Ni Lolo sa tor kasnin. Ay, nakakaasi at talaga niya. Iso nga inikak iti kwarta. Daytan sa ti madi apartena no reporter kanto. Pasuksokam ti kainuman mo. Uy, pasukso ka na sasawang. Saan a pasuksok dayjay? Tulong ko kankwana. Kansigon ka ni Lolo Sator, saan da ka no anapuutan ti panakaibilang dayjay abangkay ti pagbasuraan? Kasi mata niya.
Apay nga tapil na tayo da. Apay nga imbuleng da. Apay dito isang aribo a pesos, Tata Sator. Ay, sagsasang haribo ta, maong. Intay ti may sa kadagiti estudyante akadwa ti reporter. Kunak no reporter datal no. Ngam no estudyante da pailaan. Apay anang teday di kwarta? Ang lang abak na dayjay may sa. Gwendalyn sa tinagan na. Angam nasingpad imaong ken napintas. Anya ti ko na dagiti polis, Tata Sator. Dayjay, awan tinaalad ang impormasyon. Maipanggap iti dayjay abangkay. Awan mo tinakita da, no? Asino tinagibelang kinkwana dito'y pagbasuraan. Anya mo na kinaranggas ta. Uri adabason. San arumbang apatayan dalatan. Nakasangputan ni Bart. Awan pa'y ni Gwendalyn. Nagkuyog daman nga tanki ni Kathleen. Awan pa iti kotse ni Gwendalyn. Talaga anatangkan ti ulo ti anak mo. Kung naklangaro na kayat ko nga agabogado. Agturpos pa'y iti kurso na Apay, kasla makagura ka. Wen talaga ang makapong tutang. Naamuag iti gayem ko a pulis anak ikuyog da kano kada Kathleen kan iti dayjay bakla a reporter. Simurot da kano ang nag-interview iti naiwalang abangkay iti pagbasuraan. Anya? Kasaritak ti anak mo inton makasangpet. Jak kayat nga ag-reporter. Ada kanugayam a pulis ni Bart, anak ay bagakan kwa na. Asimurot kayo kini Kathleen iti may sa reporter iti radio. Iti pagbasuraan anak ay walangan ti may sa abangkay. Ay, hinimanong Jomar dayjayan, mama. Ti idolo ka reporter iti radyo. Inawis na kami ngamin kini Kathleen. Amom, asaan akayat ni papam nga ag-reporter ka? Mama. Kalpasan ang makaturpos ka iti kolehiyo. Kaya't nangagtuloy ka nga agadal iti abogasya. Nagungat ka din ni Papa? Amoyo, nakasasaritak ti may salakay. At kayang nakiti agnanaad iti asidag ti pagbasuraan? Amang ano awan ti bukod da adaga. Wano saan? Gapu tati panagalag kadag iti pasura ang mabalin nga ilako, apangalaan da iti pagbiagda. Iso nga, agnad da iti Inika kami niti 2,000 pesos ni Lolo Sator, mama. Kaasi ngamin. Sagsasanga ribo da iti kadwana. Saan may nakasaritan tayo madayumat. Kan, apay kas jay? Kasla kabutang na kami. Kabuting na kayo? Iti anyaga po. Tsaka mo, naapay aliniklikan na kami. Girl, I need you. I need your love. Nasken ang malapdak ni Gwendalyn iti arapa at nangagbalin a reporter. Kaya't kung agbalin nga abogado,
tapno mausar konto iti masakbayan. Ngam no supringan nak, ipatungpal kon tinabayag a planok. Napintas ni Gwendolyn. Balagip kumanan ti panagulbod ni Molina kanyak. Sa saan nak kan iti anak. Papa, mabaling kayo kanya makasarita. Anya ti ibagam, Gwendolyn. Makaungat kayo kadi, iti naamuan nyo. Asimurot kami kini Kathleen, iti amok a reporter, iti radyo. Kasta ka di ti imbaga ni mamang mo. Saan ka makaungat? Kaya't kala ayali ka. Adda ka no dagiti agnaed iti asid iti pagbasuraan. Ket amangan numay sa kadakwada tinang patay iti naiwalang abangkay. Papa? Ket nagdanagak, amangan numairamraman ka. Saan mo't nga ta, Papa? Ado ti polis ijay. Nasayat namat iti panagkitak. Anya ka di ti planom. Kayat mo ka di ti agbalin a reporter akas iti dayja kadwayo a reporter. Anya tinagan na itayon. Jomar. Gwendolyn, dumngag ka kanyak. Kaya't kung agbalin ka nga abogado, negosyante ak. Uray kina doktor ti ala makurso, kabailan ka nga igastusan. No pilitak ti manglagip, no anya tinapasama kanya. No asino ka talaga. Agsakit ti olok. Ramaraman na ti pispis, muging kanteltel ko. Awan malagip ko may panggap iti pudno akin na taok. Adda nga ta pamilyak. Malagip ko ti dua a babae. Masansan ngagparparang iti tagtagayin ko. Addang da pa ka naiganda iti biyag ko. Ay, saan na talaga akayat ni papangag reporterak? Saan na nagustuhan ti susurot takin manong Jomar? Baknang kayo. Kasla, saan ka may bagay a reporter laan? Gamdas dati rapaap ko, Kathleen. Kasanong tungarodan ti pamayam? Supringam ni papang mo? Diyak mo, mariribukan na karon. Kasano nga ta? Amo, kasla kayat ko ti agsubli di dapsite. Malagip kong mintay la kaya nakasarsarita ta. Kahit ko tulungan dagi jay. Di ka maawatan. Amangan no social work ti maibagay kang ka. Tanatulong kan man nga asi ka. At dakat nga tan nga agungot ni papang mo. Pilantropo ni papa ajak maawatan. Ado ti matultulungan na. Aglalo na panahon ti kalamidad. Saan na nagsubli dagiti pulis, imaw nga. Gapo nga awan na alad nga ebidensya, maipanggap iti naiwalang abangkay. Nabayagan nga awan naiwalang abangkay ti pagbasuraan, Tata Sator. Sika, tikaw dyan, imaw. Aging gaita. Saan mo pailaang amalagay? Noan niya talaga tinapasamak ken ka. No, adda ko mamalagip mao. Agpatulong ka kadagiti pulays.
Tapno may paayan kay ti hustisya. Tata, jak ka ti makisarita ka dagiti pulis. Uray da ya reporter. Iso aliniklikak. Ay, malaksay ti panagbuteng mo makita dati langam. Hada ka di pa'y sa bale, agapuna, imaw. Awanan, tata. Jak kaya't nga da makakita, iti kinalaad ko malaksid kada kayo. Uray anya ti aramiden dagiti polis. Awan to ti maamwanda. Asaganaan nyo kiti ti panakaisang lad dagiti shipment. Kayat ko nga awan bolilyaso iti operation nyo, ha? Malaksin iti illegal a droga at dapay paltog kas kadapala. Ay busanak pahigaya man iti supply. O kinasarita ko ni Gwendolyn. Ay saan nyo agargarawan daya bakla a reporter? Saan kayo apumatay iti kasjay ti klase na atat tao? Nalawag? Sige nga Ruden. Bye. Ni Molina. Sisi imanak nga ta. Bart, agyamanak. Tanasaya at ti panakisaritam iti anak ta. Masapul at tulungan na ka mga lokoy. Agtuloy to iti kinaabogado. Kat no mabalin, liklikan na laangan dagijay gagayem na a reporter. Girl, I need you. I need your love. Kinasarita nakmanan ni Papam Gwendolyn. Agtungpal kalaangan kenkwana. Di mo ka di kabailan, aliklikan ni Jomar. Mama, manmanungot lang agkita kami manong Jomar Tamalaksid anak ka live iti program na, awan pa'y panahon na iti social media. Imbaga ka din ni papakada kayo, aliklikak? No mapalin anak. Diyak kayat nga adasan nyo apag kinaawatan kini Papaam. Saan ka di ati may saan naganak? Kat nakasagana amang suportay ti rapaap na iti anak na? Nangato ti arapaap ni Papam apag balinam. Dahita ko matilaglagi Pam. Saan ka no ama ibagay ti reporter at trabaho? Gaputabak nang tayo unay, mama. Ngam na dayo o trabaho na ita? Pangaasim, saan ka kuman amakipin na pilit kini Papang mo? Diyak kayat nga darum sa adiyo pag kinaawatan. Uray tagad adalak pa'y laang, mama. Ikarik, ipasnak ko ti agadal. Danda ni Jakon makatupal amang ipunno kini Gwendolyn. Asaan anibart ti amana. Diyak kayat amariribok ti panunot na. Ken mariribok ti pamilyami. Saan akayat ni Bart amaduktalan ni Gwendolyn ti pudno a kinatao na. Ken napayagan anatay ni Gilier. Diyak kayat at ipan na kay butak-tak ti kinatao ni Gwendolyn. Ti pamkwatan ni Bart amang gundaway iti anak ko.
masisiimak ni Bart, ti panang sipsipot na kini Gwendolyn. Day tamat ngatan ti Jack may palupos. Jack ipalupos. Ani Bart ti mangidadanas iti anak ko. Ay, agtudon sakit day imaw. Nang langeban ti tangatang. Kasta uday ti kimat ken guruod na. Nasaya, nagtudo. Tapno lumamis ti panawan tata. Ken ababahon ti waig. Ay, day tanga raw ti nakabutbutang. No maabbatan ti waig. Awan pangalaan tayo iti usaren tayaw adanaw. Sa nabaling agtudo. San laki ding agbagyo? Ay, barong-barong laang ti pagnaidan tayaw. Ket no agbagyo, ay kakaasi tayo lakit day. Nagalatay ko maiti kayo ken kawayan ti balaso ti waig tata. Panglagda tayo ti kalapaw tayo. Napayagan apang panunutag day ta imaw. Dila masaparan ta, ununaan mo ti pangalaan iti pagbiag. Agtudon tata Sator. Ay, tulungan nak amang tarimahan iti pagnaidan ta imaw. Uray ta, adda na ala ta ababasit agalba ken tabla. Amabalin ta, apagsasaipan. Adda na panunot ko. Tapno saan kayong agsinupiat kini papang mo? Kalpasan ang makaturpos ka, agadal kay ti abugasya. Kabayatan na, mabalin mo nga isamira ti agsurat kadagiti lokal a pagiwarna. Oh, napintas ti tasing-asing mo Kan mabalin ko nga tati ag reporter. Ay, jak na kitus usaran ti pudno anagan ko. Mabalin siguro. Talaga masirib ka. Ngam, saan to nga ta amaduktalan ni papang mo anagulbud ka? Ay, makamuditan. Itaman lang nga umawag ni Manong Jomar. Hello? Anya? Self-defense training? Taekwondo kan agsusurong agpaltog? Manong Jomar, orek lang nagtibayo iti data ngayong bagam. Mabuti nga. Amang ano dyak kabailan? Ay, nabasatan imaw. Ay, gapo iti panang palagdata iti pagnaidan ta. Ay, mapanta kumaagdigos iti waig. Angam, nakapigpig samot tan ti tudaw. Agbagyon samot ten tata. Nakapigpig sa ti angin. Ay, mangrugin nga agayos ti danaw. Numo na tabakras da ito'y ayan tayo. Agdigos tayo langan iti tudo. Kalpasan na, agpulis tayo. Tapnosan tayo ngagsakit. Ay, ay, kasta unay ariwawa dagiti kaaruba ta imaw. Ay, manggapon ang madadaal dagiti pagnaidan da. San tayo ngagtaktak? Tulungan tayo ida, Tata Sator. Ay, nabasatan. Gapo iti panang palagdata iti pagnaidan ta imaw. Hinta ko madumigos iti waeg ngam. Nakapigpig samot tan ti tudaw. Agbagyon tata. Nakapigpig sa ti angin na. Mangrugin nga agayos ti danaw. Numuna ta bakras da ito'y ayan tayaw. Agdigos tayo langan iti tudo.
Kalbasan na. Agpuldes tayo. Tapnosan tayo nga sakit. Kasta unay ariwawa dagiti karuba tayo mong. Manggapon ang madadaal dagiti pag naadanda. Saan tayo ngagtaktak? Tulungan tayo, ida. At dapay apimig sa ti angin. Agtatayaban dagiti kalba. Ang mga masukat tapay. Yung saan tayo amabalin abaybayan, ida, tata. Siyaklatan. Urit at dadaal tirubak. Saan ka kumang agsabakan patay? At dagiti pada ta alalaki amang saranay kadakwada. No agbayag pa dito eh. Anya nga tati papasama ka na tayo. Ang mga ikadang ti gobyerno apumanaw tayo laangan dito eh. Adda dito ti pagbiyagan tayo. Maturo kayo latan, tata. Siyak timang sipot iti mabalin ang mapasamak iti agpatan. No apay nga anos da, iti barong-barong, iti pagbasuraan. Awan kat nga tabo ko dadaga. Kan iti pagbasuraan, ti pagtataudan, ti pagbiagda. O sige, tamang ipaaya kiti tolong. Maliwan tato dagsarita. Anya? Itan? O sige, bye. Asin hindi kinasarita yo, Papa? Ni Mr. De Leon. Kadwa ka negosyante kan pilantropo at tumultulong kadagiti nadidigra. Sigod at tumultulong kadagiti agnaed iti pagbasuraan kan mangipapaay iti ayuda. Papa, mabalik ka niya sumurutak? Kaya't ko ti tumulong nga gibunong iti ayuda. Malaksid iti relief goods sumangtad kami pa iti kwarta. Sa balila ang tigalbakan kayo apang patarimaan da iti balayda. Makisarita kami iti gobyerno, ano mabalin kat makongkreto kumadag iti babalayda. Mangidunar kami pa inukwa iti darat ken semento, Gwendolyn. Mabalin nga ti sumurot, Papa? Umay ka, sigurado ka kaduam man ni Kathleen. Ayaw bang pengarod ni Jomar? Ta kuberan na ti panangipaay may iti tulong. Ibagak to kin ni Kathleen. Ta isunto ti makisarita. Nasaya at launay asaan ka makisiningad iti dayjay a reporter. Lalaki lat ta dayjay. Ken kang runaan na. Laglagi pam ti arapaap ko ken ka, Gwendolyn. Onya, nakasarita mo't lang ni Manong Jomar, Kathleen? Impanamnaman na asumurot to ka no. Dayawan na ti kinaman nagtulong ni papang mo. Juan, uray siyak. Day tama ti dayawag ka ni Papa. Agkat-katawaan ng damag. No apay asaan asikat tinangawag. Adan sa matrik nanakan ka. Anya? Mangsutil ka man ako nakon. Naimpagtawan ni Papa. Amangan no ibabawi na ti panang-cover ni Manong Jomar iti panang-ipaayda iti tulong. O, sige nga Rodan. Bye! Kayat ni Papa, ako waran ti medya ti panangipaay na ititulong tapno maiday-dayaw, Gwendolyn. Rumbag mat ngamin. Apay, saan kayo sumurot? Da kayo latan, dituyak laangan balay. Maribongbong ba't ni Tata Sator? Yadimtang ngagipunong kano, ititulong. Permi, nga nagbalbalinan na kiti pagtaidan mi. Dapay agorigor, kapitipan nakatudra. Barang da kadwa da doktor, tapno mataming da kiti agsakit. Naimpagibigat yo, Tata. Ha?
Ha? Ay, pasensya ka kuman iti lang ha. Nagladak kami na. Awan na nyaman na, tata. Relief goods para kada kayo. Kan kwarta, halita nakasopre. Agyaman na kalaunay. Sapay ko ma. Tasan kanto ang mabangungot iti dahi ti alangak. Ha? Agyaman na ka. Diyak napakadati asidig na kanya. Ngam apay nga ta. Ngagtib-tib bayo ak. Girl, I need you. I need your love. Sumagmamanan nga daw, manipod si Murot kami kini Kathleen, anang ipaay iti tulong ka nagiti na bagyo. Ngagnanay iti asid iti pagbasuraan. Jack malipatan tila nga dahi ti lalaki ang nakasaritak. Nalaad ti ropa na. Ayat na ganay tayo. Emong. Wan, ni tata Emong. Ngam kasla isupay tan adda nagbutang kanyak. Gabo nga tayo tilangana. Anya nga tat napasama ki Jeropa na. Nakita ka nakalupat ti kwartom, anak. Iso asimre kaklatan. Apay asiriring kapailaan, katrabiin. Ne, umat gayam ar-aramida. Malagip ko ngamin dahi tayo lalaki ngay nyawa takit itulong. Amoyo? Naglaad ti lang na. Kasla na oram ti ropa na. Anya ti pakalagi pam ken kuana. Diyak kamin maawatan. Maasyanak na unay kan. Asidig-tirik na kan kuana. Anya? Inlibas ko nga inalaan ni tiladawan. Mabitla nga. Biro ka kiti cellphone ko. Dahito kita ka mama. Nan, kita agman. Saan? Nakabasulak samat ka da kayo, mama. Yak lang man impakpakita ka da kayo. Ada ka di iba kayo? Awan, maturog kan. Sumrekak matan iti kwartumi kini papam. Ni Bart. Sa dino nga tataayan na tayo mawag pailaan. Nakaraprabi Hello? Paulina, ape asiriring kapailaan. Nakaida kita yan. Bimangon at tamawawak. Nakisarsarita ak pailaan kini Gwendalyn na nakita ka nakalukat iti kwartuna. At samat nobyo na. Awan ti may limit ti anak ko kanya, Bart. Sigurado nga awan pa'y nobyo na. Saan na ko Ryan? Maturog kalatan. Bye. Bye. Ay. Dandani ka na yun amarapian nga agawit ti asawak. Pasaray parbangon nukwan. Iso ano da tuma? Jak maliklikan ti agatap. Nalagip ko nga o kaganti nang idulinak tiladawan ni Giliera. Kapu iti panangipakita ni Gwendalyn tiladawan tinalaad alalaki at tinulungan da kini Bart. Apay akas to iti marikrit. Natayan ni Giliera. Makaturog ako na. Nalaglag dan tuntay palay tayo tata sa tore. Narigrigat to na mabagyo.
Napanunot ko nga insingasing nga iti nga tuwan basit ti waeg tinagbalayan ta. Barang narigrigat a mabagyaw. Adda ngamin dagiti nakasalinged. Agmula tayo pa ited ado akayo iti aglawlaw. Naimbaglakit dahin ta ado tinang tulong kada tayo. Kadakkelan tina itulong day jay agnagan iti Bart. Anak nan sa daye na pinta sa balasan. Gwendalyn tinagan na. Nakasarsaritak met ni Gwendalyn. Nagbaknang ta. Ngem arapaap na kanaw ti agbalin a reporter. Anak ti baknang. Ngem na asidag kada tayo anak urapay. Manang nga asi. Sa bali ti katad ngintid na kanyak. Naasyan nga tayo tilangak. Imaw. Anya nga tano padasam ti agpaagas. Saan na mabaliwan tilangak, Tata Sator? Ti panakalagip mo kuma iti kinataom ti mapaagasam, imaw. Awan siguro namnama, Tata Sator. At danam amok a politiko, nagwapo. Inauna lang at takadata iti sumagmamano atawan. Kat, kurso nada? Dinamag na nga ti kurso. Inton makaturpo sa kano, agaplayak nga empleyado na. Kaya't mo ti paaramat ka dagiti politiko, Kathleen? Anak na katibak nang. Ngam, agkapanunutan kayo kinimanong Jomar. Idi nagadalgayam iti Manila kat may samot nga aktivista. Iso, nagaasang ti panagkumkuminto na karagitin na babara nga isyu ti pagilya. Basta, kanyak. Uray pilitin nakto ni papangagtuloy ti abogasya. Ilimod kontulat na ti panagtrabaho nga agiwarnak. Girl, I need you. I need your love. Dahita ti nagsarsaritaan mi kinimanong Jomar, itay sakbay nga imayak dito balayo. Saan da ka no pa'y anabigbig, tinang paltog kini Mr. Kajente? Reklakas lang nervyos iti. Dahita nga imbaga. Nakamamos nga ipapatay. Pinaltugan da nga roden, dinong parda pailaan. Nakabot-botang. Kaya't da nga ta siguradun amatay. Aguso man nga minintigan for hire. Pagamuan tapatayan dalatan ti tao. Ngam saan da apatayan no awan ti basol na. At da kano iti drug list day jay pinatay da. Agpalamiis kayo pa'y. Aday ta pagsarsaritaan nyo. Adda ka nung amin napapatay, amaatap ang adda pa kay naigan na iti droga. Ay, di matlaang ang sumardeng dayta a problema. Mama, ni papasiguro day jag bosbosinan. Awam mo't sa baling ang umay. Malaksid ka dagiti gagayam kan kadwa na iti negosyo. Sige, ituloy yun lang tante ag merienda. Siya kunti mangilo ka diti gate. Gwendalyn, isardeng ta pagsaritaan day ta abanag. Kababain kini papam. Nagtagtagay na pakmanan. Kasla ni Gwendalyn din nakita kita tagtagainap ko. Ngam sa nakas di titimak na. Idikwan. Nagikis. Gapoy ti kila at panangalin ti dakkal abato. Nakariingak mata na.
Ay, hindi pa lang amin kalmaan amang langlangab. Kilaat nga imbayakabak na itinapigsa. Plano ko mati mapanagdigo si Tiwaig tata sa tor. Ngam nagdagdagay ni Pakmanin. Anya tinatagtaga hinap mo. Asla ani Gwendalyn. Ngam, apay nga tangagit inarakop kami. Amangan no saan ani Gwendalyn tinatagtaga hinap mo. Di asawa, wano, kaayan-ayat mo nga taa. Kasla din nakapapati ang makanobyak itinapintas. Amangan med no, nagwapo kay disan pay anadangran ti rupam. Ama sa tor. Apay, angat ko Kilat asi makitiolog. Nung nakita ko matilang ititagtagainap ko. Kadlaawang ka iti panagturpos mo anak ko. Agyaman na klaonay, mama. Isagot ko kada kayo ti baligig. Yung apay nga ang lulwa kayo. Ay, makalwa ak itinalaw sa ragsak ko, anak. Jakpat mas bahalan tinalaw sa ragsak ko. Naragragsakak pa'y ko ma, ano kaduayon ni papa. Anang abay kanyak ang nagmarcha, kanang yukur iti medalya. Adak ano kilaat anapanan na. In karina ako mamakam, awan pa'y mat. Ay, kablawan ka. Oh, Sa bali at talaga ti masiri ba? Wow, summa cum laude. agyaman na kaya. At ang amin imalaan na, Kathleen. Wow, summa cum laude mat ni Sir Bart? Saan anakaskas daaw? Ta bak nang anikosyante. Uwan. Saan ka di nga ingunam-gunam ni Dadim? Asan na kayat? Nga ag-reporter ka iti radio? Sayang da jagon daway. At kasapulan da ka noona itinayon a reporter iti pagpapaayan ni Manong Chomar. Kasla nakaungot pa nga ron ni papang mo. Seryoso lang dahi chay. Amo matan ti negosyante. Kasta talaga ti masirib. Mas tawa ka ro iti dahi din na ibaga ni mama. Awan ti nakita ka medalya ni papa iti balay. Amangan no daan una yan. Kat imbol lang dan. Ay, no napatag ti may sa abanag iti may sa tao. Saan na basta ibalang ti pakalaglagipan na. Kasta ti kinabayagan day di trahedya. Anakatayan day di gilier. No si bibiyag ko ma. Kadwak anang bayabay iti entablado. Nakas ang unay nga ipapatay. Adi mo man lang naamuan ama si Kuga kidi. Di mo man lang nakita ti anak ta. Molina. At nakabatlagayam diti kwarto. Ni Bart, kasanod na ito. Saan mo na ilamang kanyag? Ta nakita kon. Kanyara ito'y. Pangasim, Ha? saan mo kumangagawan? Kasta ti kinabayagan day di trahedya, anakatayan day di gilier. No si bibiyag kumakan, kadwak anang bayabay iti tablado. Nakas ang unay nga ipapatay. Di mo man lang naaman ama si Kugak iti. Di mo man lang nakita ti anak na. Uray, apag ka nito lang kuma. Oh, Molina. At nakabatlagayam diti kwarto. Kasanong da ito.
Saan mo nga ilimang kanyak ta nakita kon? Anya dayta? Pangasim, saan mo ko Mutoy ko na! Ladawan ni Gilier. At dagayam idoldolin mo aladawan dayjay alalaki. Anya ti kajat asawan daytoy Molina. Binukawan na. Sungbatam ti saludsad ko. Dayjay kadipay laeng Agilier ti patpatgam. Pakawanan na ko, ma. Patpatgan ka, Bart. Ngam kindawag ti panakaawat mo. Saan ako maababalawan o dapay lapasat ni Gilier dito'y puso? Gapo ka di ni Gwendalyn, ha? Gapo ta danak yo. Ni Gwendalyn ti pakalaglagipak iti panangulbod mo kanyak. Kat daytoy ti rumbang iti daytoy aladawan. Pangasim! Saan mo pigisan dito aladawan? Pangasim! Daytoy ti rumbang iti daytoy aladawan. Masapol ang mapukaw iti pakalaglagipang dayjay alalaki. Manasidang! Inkaibulam dagitoy! Sigun kadagiti panakabagi ti lintag ken kadagiti nakasaksi, may pagarop may magaw iti linya ti may sa alugan ket natungpar na ti may sapay at tricycle. Naipurwak ti driver iti sirok ti cargo truck, idinto agrabe mata nasugatan ti babae a masikog. Dayta ti damag manipod iti istasyon ti polisya. Wendelin Garcia reporting. Likas din ti mo awag ka. Kumusta mat ka tantigayam ko? Hello? Sikat ti kalkalpas na nag-reportan niya. Nalasin ko ti timok mo. Wendelin Garcia. Inaramat ko ti apelyido ni Mama Edi Balasang. Oh, kumusta kan? Nasayat, Mat. Nabayagan na saan ta nagkita, ha? Adan to na ta. Nalpasan ti oras ko iti field. Agawid akon. Tap na makainanaak. Parbangon pa lang iti nagriingak. Sa ada interviewin mi kini Manong Jomar into na alas 3 ti madam. Kita nyo dahil tinaalak iti pagbasuraan, tata. Nagpintasan a picture frame. Kasla barupay. Nanginalakit di daytoy. Sayang lang ta nabuong ti sarming na. Ngam mabalinlat ta pangipanan iti ladawan. No kumaadda na alam aladawan ti pamilyam. Daksang gasat, taawan na pulos tata sa tor. Tinasayaat. Idulin mo dayta. Saan mo nga iraman nga ilakaw? Manula ti pakaikilwan na dayta. Amangan no, addan to pakausaram imaw. Ay, dayto yun ti sana kayat ni Mama. Naurnong ti tisyo, kan bungon ti nanganak iti unag ti bag ko. Ibileng ko man laangan, iti dayta pagbasuraan. Ano dayto eh? Napigis sa ladawan. Akin ladawan iti dayto eh. Dun at damat nadadala picture frame. Kaslada nakakita ako dito dayto ya. Itay pa yung aging inong kabahan. Pangasim, saan ako mapapasan? Saan nakabiyangan mo, Lina? Saan nakmat lang ay bilbilang kas asawa? Saan ka di? Nagkasarta.
Nasa graduan ti matrimonyo as napataan ta. Isang mo kumatay ta. Diya kaya tamatatan na ka ni Gwendolyn. Di mo kaya't amaamuan na tipod no. Ha? Sikat tinangaramid iti gapuna. Tapno ipatungpal ko tinabayagan apanggap ko. Bahit saan pag-asim? Anak amalakdan. Babayagan agtap-tapalak. Panawan matan muli na. Girl, I need you. I need your love. Nadlaw ko. Nakiktot itay ni Papa iti panagsabat mi iti ridaw. Nadlaw ko man ang makapungtot kan nabartek sa. Idin ta, kasla kayat mo't ngailangid ni Mama ti panagsangit na. Ay, dahito'y inkarigata ka pinagsasahip aladawan. Guray ka. Sino ka ti dahito yakin ladawan di ti dahito eh? Kasla nakit-kita ko na. Pero kasi di pa nagtibayok. Gwendolyn, anak. Mabalik ka di akasalita ka. Ay, ni Mama. Sumarag kayo, Mama. Sana nakatrang katari daw. Amo, anadlaw mo ti pa nagluha, Gwendolyn. Ha? Pinindag ko. Asaan nga agsubli ni Papa. Sa ingkadin ko akasarita ka. Nadlaw ko makapumpungtot kan nabaratag samat. Anyat na pasamak. Nagsubang kami kini Papa. Kunak naman problema iti relasyon nyo kini Papa. Gwendolyn, nangalaam iti day taladawan. Nakita kiti basuraan. Pinadas ko pinagsasaip. Malagip ko ngamin dahito ang kwadro ti ladawan. Nakit-kita kon. Sino ka ti dahito yung lalaki, Mama? Diyan ka mo. No kasano nga ilawlawag ko kan ka dahito yung anak ko. Dahita aladawan, tinagsubangan mi kini Papa. Anya? Nagamapay. Mapurpurtya anak. Impagarup ko no saan adumtang dahito yung agundaway. Mabuti nga amaduktalan ni Papam dahito. Mama, anya ka di dahita? Dumngag ka kanya kanak ko. Saan ani Bart tipod no nga ama? Hindi ka dahita alalaki itilatawat. Anya? Mama, kasano na pasamak dayta? Palungal tao, sakbay ti panagkasarmi kini Gilier. Idi na pasamak, tinakaamamas nga ipupusay na. Dagpay amo, ama si Kugak iti. Itay tapay nakadanon dito igiti baybay. Ngam di ka matlagtagtaga rin. Ay na, nagunaganday ta asin naay mo. Sa anak anarumam iti kasta alangam. Am mo ka anaragsak akanayon. Ay ngam, agure ka. Naduktalan ka din ni papangmut. Asinukir mo ti pagayatan na. Diyak ka muna naduktalan nan. Ngam sana aday tati pa kariribukak, Kathleen. Adda ngamin naduktalak. Iti kinatao. Anya? Saan gayam ani Papa? Tipod no nga amak. Tanabayagan anatay ni Papa Gilier. Ha?
Tipudno ko mga amak ti pakikasaran ni mama ngam natay ka nung idi. Sakbay ti kasarda ko ma. Italama pagsisilpok dagiti pasamak. Kat matanagan. Nakasagana ak adumngag. Isumot lang kaya makilat-latan asimrik ni Papa Bart iti kwartok idi. Akas na mga alunos ti panangkita na kanyak. Gaputa saan nga iso ti amak. Ay, masapol nga ron nga aganad ka. Ay na, sumsumgarak matan. Ay, nabanog kan sa unay imong. Wendo, naunag manan ti pampanunutam. Kasta unay man panagsakit ti ulo kita tata. Kahit ko amaman, nuan niya at talaga ti kinatao. Ay, uray kayat kaatulungan. Awan mo't nga rod maaramidak. Mismo at ipay bagik yak matulungan, tata. Saan ka maawanan itinamnama, imong? Agsublin tumot lati lagip mo. Ewan gayam. Mabalin kanon nga irama iti waig dagiti ginupid ta amurdong ti salamagay. Ay, sige. Intanto nga rod tumulong, tata. Nalamas ti waig. Adda dagiti dadakkel nga igat kadagiti dadakkel abato. Uray kaskasanaw, adda pangalaan tayo iti sidaan tayo. Girl, I need you. I need your love. Anya ti kunam? Sinukirnak ni Gwendolyn? Urayan niyo tibilin ko. Saan ani Jomar titiraan niyo? Kasaritak pa'y lang ni Molina. Sige. Inulbudak dagiti agina. Jakpat siya na saan nga ammo ti asawak na ito eh. Dahil dya pa'y lang tinangibaunak kada kayo iti aramidin nyo. Sige. Kakaasi ni Molina kanyak. Napunuan akon. Agsagana ka kanyak, Gwendolyn. Pagbabawiyam tuti pa ng sukir mo kanyak. Nabayagan akayat ko nga aramiden ken kadaytoy. Nabayagan nga agtep-tep-pelak Molina. Apay asan mo nga impudno kanyak? Italaang amaramanam titong pakken ka. Juan, ngam nabayagan apas pasakit ang tirig na. Basol mo! Isumot laang ajak marik na ti panagayat mo kanyak. Tasaan mo pa'y gayam analipatan day digilyer? Nagbidot ka, Bart. Jak nagliway iti pagrabang nga asawa. Siya, kisaktan niyo, Papa. Amo kakaguradak ito panagalbud ko kada kayo. Di pa lang imbagakken ka ajak kayat nga agreporter ka. Ngem sinalunghasing mo ti pagayatak. Siya, amo na niya talagang tirason. Apawilan dak iti kayat ko nga ramidan, Papa. Anda bukod ko panunot ang mga ramid iti kayat ko. Saan nakapagpungtuten, Gwendolyn? Ibagakken ka. Saan asyak tipod no nga amam?
Saan ko maaaring mga ibagamday tayo di anak mo? Kunak manen. Saan ko nga anak daytoy a babae? No diyo kayat apapanawin kayo sa andak asukiran. Maawatan nyo! Gwendalyn anak. Apay nagsatsangit ka. Itala nga makita yung agluaak. Taure idiobi nga, saan ka man nagsangit. Naragsakak. Kaputa binusong tak iti pamatag. Awan pulos pa nang ipapan ko asaan nakapudno nga anak ni Papa. Anak, Nasakit laon ay tinangag ko. Saan natan nga ibilang a pamilya? awan ti amo ka sa bali a babae ti biyag ni Papa. Awan na dagsanagapo nang agsina kami. Numabalin la ko maadimon sukiran. Saan, Mama? Jak agikat iti trabaho kas reporter. Ladingitat, Mama. Saan kayo ang mapatgan iti daytoy? Tilang pagdanagak, kat nodangran na kayo manan. Ngam, padaasan na nga ramidan ti kasta. Amok, noanya ti kalintigan tayo. Dakkel ti utang mo ana imbag anakam kinipapaham Gwendalyn. Aduho ti sakripisyo na kadata. Mabit lang, Mama. Adaawag ni Manong Jomar. Ada ngamin may sakrimen na subsubaybayan mi. Ang mga nukelat adumting ni Papaham. Mabit lang na ito, Mama. Hello? Ha? Anya ka di dayta? Oh, sige. Sakbay amapan kami ti Kampusan to kinikas din. Agkita tama ng Jomar. Okay. Bye. Talaga asukir dayjay a babae. Nawaya ko mga aramidek daytaken kwa na dito'y balay. Kasto'y ti aramidin nyo. Amoyon no salino ti pangipanan nyo ken kwa na. At sino dayjay Bart? Awan bibiyang mo! Kayat mo kadimanan ti madangran, ha? Pangasim, saan mo kung mga ituloy ti dakas apanggap mo kini Gwendalyn? Anak mo pa hilahang. Saan ko nga anak dayjay sukir a babae? Siya kailangan tinangram. Saan laki diyan ni Gwendalyn? Pangasim, masakit na naklaon na. Saan ka di aday ti kayat mo, Hamolina? Ragsakin ka. Iso asaan ka nga agkagkagpay. Umay ka. Uraysan kay kumana si Murot, tata. Napresta gusti wahi. Ken nagalis dagiti bato. Oray, day tala aguyo di timurdong ti Damurtes kin kawayan. Ama ipakres iti rama. Ay, Talagaan nagales. kumbot kayo kanya. Ang mga may anod kayo. Nagdadakkel pa dagiti bato. Isan ka madanagan kanya, imong. Uray si ka. Agan-anad kamay. Talaga ang nagalis dagiti bato. Lumutang ngamin. Si kamot tanti na ikaglays. Jak may ladawan ti mariklik na Papa. Italang ang masarong karak ti tanam yo. Inlimot ni Mama ti pudno akin a tao. Mawatak no apay. Di na kayat ang mariribhok ti panagdanada akin ni Papa Bart.
Dahil ti gayam tila dawan tipod mo nga amam. Apay anak lahat ka, Kathleen. Ay, ni mama tayo maawag. Hello, mama. Gwendolyn, sa dino ti ayan mo? Kadwam ka di pa ni Jomar? Saan, mama? Adak dito Campo Santo. Sinarong karak ti tanam ni papa. Kadwak ni Kathleen. Apay, anapan ka dita. Adda makapungtot kang kanibat, numaamon na dita. Pumanaw ka ditang. Sige, mama. Aganad ka anak ko. Nangag ko nga tak kinasarita ni Bart iti cellphone na. At dadakas apanggap na gad ka. Anya? Kathleen, anlo alalaki ti mas asidig ka data. Nakabutbutang ti lang ada. Adno sa lakit di dakas nga aramiden da ka data. Girl, I need you. I need your